Entonces el día de hoy vamos a hacer una fogata. Vamos a hacer una fogata tipo pirámide. Vamos a hacerla en una casa. Muchas veces hacemos las fogatas cuando vamos de campamento, en un bosque, en un campo, pero a veces se nos antoja hacerlo en una casa para convivir con la familia, quemar malvaviscos, etcétera. Entonces, o calentarnos. El día de hoy vamos a hacerla en una casa, y por ser en una casa no significa que tengamos que tener las medidas de precaución adecuadas. Por ejemplo, ahorita, si ustedes pueden ver, aquí estamos en el patio de una casa y no hay basura alrededor, excepto los perros que yo tengo aquí. A un lado de mí tengo una cubeta con agua por cualquier emergencia que pueda pasar, y vamos a hacer una pirámide, una fogata pirámide, y vamos a empezar vamos a una fogata pequeña, y tengo aquí pues los utensilios que son las piedras, tengo yesca, y vamos a empezar a hacer la fogata. Bueno, ya tenemos aquí la pirámide ya hecha, y ya tenía acá adentro yesca. A ver, no sé si me puedas grabar acá, por favor. Aquí adentro ya está la yesca, y pues vamos a proceder a prenderlo. Y pues el día de hoy no hace mucho aire. Si hiciera aire, entonces pues tendríamos que prender la fogata de la manera contraria al viento para que no fuera más fácil prenderlo, pero el día de hoy no hace aire, entonces vamos a proceder a prenderla. Y ya vamos a hacer. Y soplamos para que entonces empezamos a soplar, y ya podemos ver que empieza el fuego a agarrar la yesca que teníamos ahí adentro. Soplamos un poco más, y ya ahora sí ya empezó la flama más grande. Podemos meter un poco más de yesca si se empieza a consumir rápido, pero ahorita apenas está prendiendo. Si queremos que dé un poco más, a lo mejor los palos de acá arriba podemos ocupar madera o troncos verdes para que tarden en quemarse, pero esta madera es ya seca y vieja, entonces va a consumirse un poco más rápido, pero aún así nos dará, nos servirá para lo que lo queremos, que es para diversión en este caso, para comer unos malvaviscos que ahorita vamos a consumir. Y entonces no sé si puedan grabar de este lado para que vean que ya está prendiendo la fogata. Y vamos a esperar a que prenda un poco más. Han pasado unos segundos y ya vemos que ya está haciéndose más grande la fogata. No hubo ya necesidad ni de soplarle ni nada, porque el clima pues ahorita lo amerita que se vaya haciendo más grande. Y como ya lo mencioné, los palos eran ya secos, entonces esto quiere decir que la madera se está consumiendo más rápido porque ya están secos. Si hubiésemos querido que tardara un poco más en consumirse o en prenderse, pues serían mojados o verdes. Entonces aquí ya podemos ver, si de este lado se puede ver, observar mejor.
Y pues vamos a proceder a que los invitados del día de hoy, que son los niños, vayan preparando su brocheta de bombones. No sé si los puedan grabar. Cami, toma. Y están ya preparándose para consumir su brocheta de bombones. Quítate, hoy. Pues estamos observando ya como la fogata casera y se está, pues ya está en su apogeo, en su esplendor. Entonces pues vamos con la precaución debida a traer a los pequeños con un adulto para que puedan quemar su brocheta. Si ustedes están viendo o percibiendo, el viento está de este lado, por eso las flamas están para acá. Pues están acercándose los pequeños, solo que ahora ya hace viento. Aquí ya estamos pues quemando los malvaviscos. No, Daniel. Ay. No. ¿Por qué hiciste eso? No, cambia. No, tú pasa tú. Está caliente. Está quemando, lo quema o no lo vas a ver rico. En este momento están siguiendo dorando o quemando sus malvaviscos. Y en este momento nosotros podríamos poner más palos para que la fogata siguiera, pero no lo vamos a hacer porque nosotros ya queremos que nuestra fogata termine. Esto era solamente una pequeña demostración. Y esto fue todo. Espero que les haya servido para hacer una fogata casera. Y pues sigan las instrucciones adecuadas. Ahorita voy a esperar que se consuma y voy a echar agua o puede ser tierra, arena, para que se termine de consumir por completo. Aún sigue habiendo flama, ya no metimos madera, pero podemos seguir aún quemando. Si quisiéramos meter madera lo podríamos hacer y seguiría la flama de la fogata, pero ya queremos que se consuma, así que lo vamos a dejar así. Bueno, pues ya estamos por terminar de apagar nuestra fogata. Si ustedes ven, ya no hay fuego como tal, pero sale humo blanco, que quiere decir que todavía, si soplamos, sale. Entonces vamos a rectificar, o a mejor dicho, a terminarla de apagar. Por eso ocupamos estas piedras, para que el fuego no se extienda. En el área de campo, cuando vamos a un campamento, es sumamente indispensable que lo hagamos, porque aquí no hay hojas o yesca alrededor porque estamos en una casa, pero en un campo es muy probable que haya yesca o pasto seco que pueda propiciar que el fuego se extienda. Entonces es importante que tengamos las medidas de precaución adecuadas. Entonces voy a con una pala, voy a mover. Y si ustedes se fijan, pues los palos ya se han convertido en carbón y aún queda algunos prendidos, algunos están todavía rojos, así que voy a proceder a seguirlo moviendo para poderlo apagar y después voy a poner agua. Voy a proceder a apagarla por completo con agua, porque aún aunque le hice con la pala, sigue habiendo el carbón encendido, se ve un poquito rojo y se siente todavía caliente. Lo voy a echar poco a poquito para que no salga demasiado humo. Y lo voy a volver a mover con la pala.
Todavía se alcanza a oír como estaba prendido y pues ya se apagó. Bueno, espero que este pequeño video les pueda servir cuando ustedes quieran hacer una fogata en casa para cualquier evento. Igual aquí podemos haber puesto unas papas envueltas con aluminio desde un principio y se iban a hacer hasta que se acabara pues la madera. Entonces pues espero que les sirva y esto fue todo.